Anglong lapen Nijang Karbi Anglong anta suluk sodak atomon kejap aphi-ong ahiring tang-ong. Alongri tin lapen havar tin ta Karbi tangte Karbi lapen khei ajoine anuttin a-Karbi ta non malom kachesong ahongjai alongsi do-et. Jasemet Bihari atum Karbi Anglong nangdodun chot atumsi Karbi akhei aphan kelangret lapen Karbi akhei aphan avi aphik kepabu ajoine non malom suluk sodak atomon kejap ington tepin. Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Tuliram Ronghang kapinkhatpon atengsi pini niphai 19 Thangthang arni ASDC lapen rat chari asong atum anparta ASDC Youth Front atum pen chingki chethanpon tanglo. Tangte laso abirta le non Chandrakanta Terang abarim MLA pen mei along kacheraipon alamthe ilitum arju-ik sinang. Chingvai nangpulang, jasemet abangke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along PGR lapen VGR aputhak. PGR lapen VGR aputhak. Laso alam nangkelero abang lahenlo, kedamtang ilitum ASDC, Youth Front lapen KNCA lo, lapen kadokave lo, lapen ako KSA, kadokave chelang pensi, kedamtang niphai 8 arni pen ilitum chenglo, alanglitum chenglo, cheng pensi, 15 arni abangke kedamtang niphai 15 arni abangke, Kheroni along alanglitum mei pedolo, laso pensi ingsamjin pen mei pedolo. Do pensi alanglitum puthot ako Dongkamukam along damlo, dam pen nangkachiroi ahut amatsi, menang an atum oklangno atum abangke, bak jasemet ke Hindi speaking oklangno atum abangke alangtum aphan tengkheng dolo, tengkheng pen bang 11 akorte atum aphan areng pesolo, areng hu pesolo, lalo kadokave ta lapen non het arni ilitum kachingvai pen lahai alam ta ningjelo, alu chechaklo, je areng ke ahu keso kadokave tame nelitum ahin pen chelangpo, ajatpo, gari henu ta chelangpo, lapen kadokave economic a-package hisap neli than thengdelo, Ohomia alam abangke 11 lakhs tangka pipo pusi pulo, areng keso atum aphan pen na kadokave lahan semer abangke. Lapen hini abangke alangli kachechak ateng nelitum Charter of Demand dolo, memorandum pilo, laso Charter of Demand abangke nelitum pho pisi pilo. Isi abangke kadokave gejing reserve alongle along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong do-an la illegal mane aron re pen kedo kethak lahai atum aphan abangke ni 30 angbong latum aphan abangke eviction nangji pulo, phlung nangpo pusi pulo. La ek number lo. Number hini abangke the Hills Tribal People do-an la inglong akhei, jasemet abangke la PGR puna VGR along kedo, inglong akhei atum do-an labangke as per Supreme Court Order 2011 ateng pen alanglitum aphan abangke eviction longle pusi nelitum abangke, nelitum ahin pen isi demand pilo. Lapen kethom abangke all migrants and influx be evicted, lapen Karbi Anglong abangke jasemet ilitum lahai akesung pi pusi chetong nangkoklo. Ilitum alam, ilitum aki, kadokave lahai hui menang nong kakesung dolo. Menang an akesung dasu do pensi menang abangke jasemet alamthe abangke dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, ba Dima Hasao along hitame hills area, hills district mute nong kethom do, lasi la along hitame labangke kaprek kaprek adim pen Bangladeshi ta dolo, outsider ta dolo, lasi illegal migrant dak nanglut pen abangke lahai hui Karbi Anglong hitame nangkedo nangkethak lahai do theklonglo, lapen non abangke politically ta isi threat vangjuilo. Politically ta isi threat vangjuilo, population isi threat vangjuilo, social threat vangjuilo. Ason tin namo hitame latum choklem chodam kadokave chokam ita laso isi kephere meme lason dolo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen laso initiative en pensi labangke chepahem pusi labangke lahai migrants lapen influx atum abangke aron re pen nangkelut atum abangke do atum abangke labangke phlung nangpo pusi pulo. Lapen phli abangke polling station la along kedo menang an la PGR puna VGR along polling station menang an do pusi nelitum chinilo, lasi la do kedo-an pen lahai abangke pedo-et, kene, pavedet nangji lahai abangke. Tebon hitame labangke Supreme Court along isi standing order do lapen hadak any official institutions, school punoi, college punoi, lahai abangke isi aron ateng pen lahai abangke longle pu ta pu, long pu ta pu, laso abang dolo, lasi laso abangke nelitum abangke laso aputhak abangke alanglitum langpo labangke as per a-norms ateng abangke, laso abangsi Supreme Court order a-norms atengsi alanglitum langponpo lake. Lapen isi abangke non Karbi Anglong pen than-iklo, isi abangke kachera abangke Karbi atum jitu political threat. Laso political threat laso kephere meme nangkevang abangke la jasemet abangke non pijo pijo pen backdoor pen punoi, ajat punoi, kadokave punoi menang an la electoral roll abangke amen dokoklo. Menang an atum abangke. Lasi dak indigenous atum jonghe le bor-i pu hitame ilitum political, ilitum alamthe parliament along punoi, assembly along punoi, ahokpet labangso kepale abangke ilitum akesung pijo pijo pen vangbomlo. Lasi lason theklong pensi lahai migrants punoi, refugee punoi, lapen aron re pen lahai nangkedo punoi, Karbi Anglong abahira pen kevang atum punoi, dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen lahai abangke phlung-et nangji, lapen kephlung chot kali, labangke electoral rolls pen sitame amen pavedet nangji pusi nelo, labangke parliament a-election punoi, assembly election punoi, lapen autonomous council election punoi, other autonomous council election punoi, lapen aber thu LAMPS punoi, ajat punoi, lower institution mokham lason democratic bodies mena an do mati, lower body. Lahai tame labangke amen do pulote lahai abangke amen thanlap nangji pusi nelitum ahin pen abangke isi demand lo. Lason kadokave alangli chechaklo, puridet pen chingvailo, chingsailo, lasi alangli abangke chechaklo, ni nanglitum pini nangkedemand son pho labangke 100%, 100%, 100 pen 100 aphai nelitum ahin pen chekroilo, lapen pina pen amatsi nelitum kam chingphitpo pu amatsi laso abangke alangli chechaklo. Mane eviction po. Process abang la pina pen chingphitpo. Mane jongsi mo non la chechak ateng jongsi klemkledet te nangtum Klemkle pulo tangte labangke chinilo ke, chesongpo labang, nelitum kechesong abang continue po labangke. Lalo. Jasemet 19/2/2024 তাৰিখে 20 দিনাখনৰ পৰাই আমাক এখন চিঠি দিছিলে যে বিশেষকৈ খেৰণিৰ যিটো কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত ইয়াত PGR আৰু VGRৰ ওপৰত ইয়াত যিটো অবৈধভাৱে যিটো বসবাস কৰি আহিছে, সিহঁতৰ ওপৰত এটা আমাৰ ASDC youth front আৰু লগতে KSA Karbi ছাত্ৰ সন্থা দুয়োটা সংগঠন লৈ পেলাই, মিলি পেলাই বিগত যোৱা 8 তাৰিখৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ। সেই তাৰপিছত 15 তাৰিখে এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা হ'ল। কিছুমান হিন্দী স্পিকিং যুৱকে, অপৰাধীয়ে আক্ৰমণ কৰিলে। তাৰে 11 জন ইনজিউৰ্ড হ'ল, মাৰ খালে। গতিকে এই সন্দৰ্ভত বিভিন্ন কাৰ্বি আংলং আৰু অসমতেই বিয়পি পৰিলে। আমাৰ এটা ভয় হৈছিলে যে এইটো এটা সাম্প্ৰদায়িক এটা সংঘৰ্ষ হোৱাৰ এটা সম্ভাৱনা আছিলে। সেইকাৰণে ফ্লুৱেণ্টলি দিন বাই দিন, মানে এটা দিনৰ পিছত, দুটা দিনৰ পিছত আমি মানে এটা প্ৰেছ মিট কৰি আহিছোঁ, যাতে যেন কাৰ্বি আংলং এই ঘটনা লৈ পেলাই এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা নহয়, এটা শান্তি সম্প্ৰীতিভাৱে আমি এটা গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি আন্দোলন কৰিছোঁ। এই সন্দৰ্ভত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যি CEM মহোদয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, তেখেতৰ নেতৃত্বত তেখেতে অফিচিয়েলি আমাক জনালে যে আজি আলোচনাৰ বাবে, বিশেষকৈ PGR আৰু VGRৰ ওপৰত এটা আলোচনাৰ বাবে আমাক মাতিছে। গতিকে তেখেতৰ অনুৰোধ মৰ্মে বা চিঠিৰ মৰ্মে আমি আজি ASDC, KSA, KNCA প্ৰতিনিধি লৈ পেলাই আমি আলোচনা কৰিলোঁ। গতিকে এই আলোচনাত বিশেষকৈ আমি ৰিটেন, লিখিতভাৱে আমি তেখেতক আমি দিছোঁ। বিশেষকৈ আমাৰ বাকীবিলাকতো মই নপঢ়োঁ আৰু। আমাৰ যিটো মূল দাবী, মূল দাবী পাঁচটা। মূল দাবী পাঁচটা কৰিছোঁ, পাঁচটা দিছোঁ। তাৰে মই পঢ়ি দিছোঁ, ইংৰাজীত আছে। Honorable Sir, under the above circumstances, we the undersigned, on behalf of our party and organizations and the people of Karbi Anglong and West Karbi Anglong, place the following proposals and demands for taking immediate necessary action. Number one, eviction drive be conducted in all grazing reserve lands in Karbi Anglong and West Karbi Anglong within 30 days. 30 দিনৰ ভিতৰতে যিমানটো চৰকাৰী যি প্ৰক্ৰিয়া আছে, এইটো ইভিকশ্যনৰ প্ৰক্ৰিয়া, এইটো সমাপ্ত হ'ব লাগে বুলি কৈছে। 30 দিনৰ ভিতৰতে ইভিকশ্যন হ'ব লাগে। 2 নম্বৰটো হৈছে, the hills tribal people be exempted from the eviction as per the Honorable Supreme Court judgment and order given in 2011. গতিকে অনাৰেবল যে ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ যিটো জাজমেণ্ট অৰ্ডাৰ 2011ৰ ভিত্তিত আমাৰ যিটো হিলছ ট্ৰাইবেল, পাহাৰীয়া যি জনগোষ্ঠীসমূহক এইটো ক'লে যিটো ইভিকশ্যনৰ পৰা এইটো ৰেহাই দিব লাগে। এইটোৱে। All migrants or influx be evicted. গতিকে আজি কাৰ্বি আংলঙত আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো এটা ডেম'গ্ৰাফিক যিটো পপুলেশ্যন, জনসংখ্যা যিটো বাঢ়ি গৈ আছে বা মিল খোৱা নাই, যাৰ ফলত নেকি আজি কাৰ্বি আংলঙৰ এটা থ্ৰেটেনিং আহিছে, এটা থ্ৰেট আহিছে কাৰ্বি আংলঙৰ জীৱনৰ ওপৰত, বিশেষকৈ ইণ্ডিজিনাছ ট্ৰাইবৰ ওপৰত এটা থ্ৰেট এটা আহিছে, এটা ভয়ানক এটা থ্ৰেট এটা আহিছে, যিহেতু ইয়াৰ ভাষা, সংস্কৃতি এটা শেষ হোৱাৰ এটা উপক্ৰম হৈছে। গতিকে এই ভিত্তিত লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলঙত যিমানটো মাইগ্ৰেণ্টছ আছে, যিমান সিহঁতক মানে এইটো ইভিক্ট হ'ব লাগে, এইটো বাহিৰলৈ পঠিয়াই দিব লাগে। 4 নম্বৰটো হৈছে abolish polling station within the situated in grazing reserve land and reserve forest. Reserve forest আৰু গ্ৰেজিং ৰিজাৰ্ভৰ যিবিলাক পলিং ষ্টেচন আছে, এইবিলাক মানে ইভিকশ্যন হ'ব লাগে যদি আছে, ইমানলৈকে ক'লোঁ। আৰু লগতে তাত ষ্টেণ্ডিং এটা অৰ্ডাৰ আছে ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ যে যিমানটো বিশেষকৈ চৰকাৰী যিবিলাক ইনষ্টিটিউশ্যনছ আছে, স্কুল বুলিয়ে কওক, যি বুলিয়ে কওক, বা এইবিলাক মানে ইভিকশ্যন কৰিব নাপায় বুলি পেলাই, নোৱাৰে বুলি পেলাই এইটো লিখা আছে। তথাপি এইটো চৰকাৰে এইটো বিবেচনা কৰিব। তথাপি আমি এইটো যিমানটো অবৈধভাৱে যিবিলাক মাটি দখল কৰিছে, এইটো মানে ইভিকশ্যন হ'ব লাগে বুলি কৈছোঁ। 5 নম্বৰটো হৈছে the names of all migrants, বহিৰাগত, refugees or illegal encroachers, অবৈধভাৱে যিবিলাক মানে সোমাই আহিছে কাৰ্বি আংলঙলৈ, from outside Karbi Anglong and West Karbi Anglong be deleted from the electoral rolls of the election of Parliament, Assembly, Autonomous Council and other lower institution or bodies. গতিকে ভোটাৰ তালিকাৰ কথা কৈছে ইয়াত। ইয়াত যিমানটো ইমিগ্ৰেণ্টছ আছে, ৰিফিউজিছ আছে, ইলিগেল ইনক্ৰ'চাৰ্ছ আছে, অবৈধভাৱে যিবিলাক সোমাই আহিছে, আউটছাইডাৰ বুলি কওক, যি বুলি কওক, সিহঁতক যদি ইণ্ডিজিনাছ নহয়, তেনে সিহঁতৰ ভোটাৰ তালিকাৰ পৰা এইটো নাম কৰ্তন কৰিব লাগে বুলি কৈছোঁ। ইমানেই। Sir, te lapen la jasemet abang election laso abang atum kechengsi a-demand abang nangtum eviction aphansi pulo, laso abang response kopilo council pen abang? আপুনি আহক alam si ningjelo, ভাল কথা কৈছে তেখেতে, যে তেখেতে এইটো পঢ়াৰ পিছত তেখেতে 100% আমি একচেপ্টেড বুলি কৈছে, আমি মানিছোঁ আৰু কালিৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম বুলি কৈছে ইভিকশ্যনৰ প্ৰক্ৰিয়াটো। আপোনালোকে সন্তুষ্ট? সন্তুষ্ট মানে এতিয়ালৈকে সন্তুষ্ট, যিহেতু এই ইলেকশ্যন যে আমাৰ যিটো মেমৰেণ্ডাম দিছে সেইমতে 100% বুলি কৈছে। এতিয়া অনাগত দিনবোৰত চৰকাৰৰ যিটো প্ৰক্ৰিয়া আছে, প্ৰক্ৰিয়া লাগে বুলি কৈছে, ঠিক আছে, কোনো প্ৰব্লেম নাই। তথাপি আমি এটা টাইম বাউণ্ড দিছোঁ, এইটো 30 দিনৰ ভিতৰত এইটো ইভিকশ্যনৰ কাৰ্যসূচী Council pen pu abangke la eviction abangke penap pen chengpo pi ro di. Lasonsi pu. Council pen Penap pen chengpo pu. যদি পৰিষদে কথা, হা? যদি পৰিষদে কথা নাৰাখে? এইটো পিছত দেখা যাব। এইটো পিছত দেখা যাব, এইটো মানে আজি আলোচনা সফল বুলি ক'ব। সফল আৰু আমাৰ মতে। কিন্তু ইয়াৰ প্ৰক্ৰিয়াটো তেখেতসকলে কি কৰে, আমিতো টাইম বাউণ্ড এটা সময় দি দিছোঁ।